Сегодня официально запущен интернет-сайт нового республиканского проекта «Ты и я, Хакасия». Он станет электронной конкурсной площадкой для всех, кому не безразлична хакасская земля. Инициатор проекта — Экологическая палата республики, и он предполагает три творческих состязания. Первые два конкурса фотографий и детских рисунков, отражающих экологический, культурный и национальный колорит нашего региона. Работы необходимо присылать с 1 по 31 августа на электронную почту, указанную на экране. Важно отметить возраст автора рисунка — до 10 лет. Результаты этих конкурсов огласят в начале осени. Мастеров слова ждут состязания в написании прозы, тоже посвящённой многогранному колориту республики, природе, людям, традициям. Минимальный возраст авторов текстов — 18 лет. Это может быть как профессиональный писатель, так и любитель. Жанр произведения и его объёмы значения не имеют. Литературные тексты комиссия будет принимать с 1 августа по 30 сентября. Итоги подведут в ноябре. А до конца года планируется объединить лучшие работы в сборник, с которым в перспективе познакомятся читатели всей страны. Все желающие, те, кто любит Хакасию, любит республику, могут отправлять свои работы. Я надеюсь, что этот проект «Ты и я, Хакасия», который реализуется при поддержке Экологической палаты России, он будет замечательным и позволит рассказать о Хакасии, ну, стране и миру.